caraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccaṃ pammetti pakko viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Asottarakkha. Bhante bhojanaṃ parikappitaṃ anukampā upādāyamānā vigacchantu uttamaṃ. Dutiyampi abhivādetvā vandante bhojanaṃ parikappitaṃ anukampā upādāyamānā vigacchantu uttamaṃ. Tatiyampi abhivādetvā no bhante bhojanaṃ parikappitaṃ anukampā upādāyamānā vigacchantu uttamaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Anumodanāmi.